Conas lá cuairsaí is mi se OMP agus fáilte roimh isteach go dtí leabhar-mheas an Luain agus iniu an leabhar bheith a mheas againn ná an ceann seo Sabrina le Nick Drnaso Drnaso agus is uairscéal grafach é seo beidh na nó é sibh gúil sé níos mó ná gná leabhar agus sílim gur Americánach nó gúil an duine seo lonaithe Americá agus tá an tuairscéal níl in airt sin uairscéal do grafacha leite gom ach tanín an éagsúlach lom agus an ealaín a bhíon don tú granta i lún den a dáil sig ach tá an First World Great Britain was fáil seo Americánach tá an scéal féin an Americánach ach díreach le níl sagam an dúirc seo túr am éigin díod din sáis ealaín atá an Better brenner a fís níl sagam wais sin in eice hegúf ach is sáis An scéal atá an ná, dine seo maraítear duine éigin ar bhealach brúdúil at agus sais taispeánt ar saol anois reatha daoine Americá agus an tslí go bhfuil an saol ar líne go don agus tá rud ann faoi chócheallaige agus an tslí go gcreideann daoine i gócheallaige agus go gcreideann siad sais na crisis actors agus abair tharla sléocht ar scoil éigin Americá Sandy Hook Bader agus Being Dina a credence of Colchelaga, because Ishka had a Vadamacher Nettiesh, no, Dirach the Asim Yower, credence she'd, oh, near Horlish show, near of Sarucho, access false flag, you know, event, Hun and Pubble of her and Gunny, I guess credence she'd, Kinnelin Kazula Q and Onags and Dram, crack all the Shinner Fod. Ach, Sikhelin Horlish show, Thorlin Shishin, the couple of characters. Ras agus brannaigh seo is scéalta go ginearálta uaireanta bíonn sé deacair carachtar aint donna chéile tá sé sin fíor fao uairscéalta graphacha go háirithe mar ní lánach an duine á thaispán ní animítar an duine chomh minic sin tá sé fíor fao uairscéalta scríotar na tanga freisin is cosa gur thaithean an leabhar sa luibh daoine mór le rá tá cúpla berber chúla ar Zadie Smith agus cúpla duine eile sé Sabrina le Nick Drnaso Leabhar is fearr in aon bhean atá léite agam faoin áir nóméadaín beag reatha sór héithir atá scríofa agus tarraingthe go háling agus tá cuacht polaitiúil an den polemic deacair sin aistriú argóint polaitiúil beidir ach ag an am céanna tá sé ceil chúiseach ar an gcaoi sin a bhíon sór ealaíon chuir sé scanar orm bhí grá Course is scanner him. I shake him on the shiny hacker with the I just that's it scared me. I loved it. Scouring shame. I shake him on no, Neil Orson. A page kele. Scouring shame or a grogum though. Scouring shame is dogger. Does it on the work or fad? Ton made the horse in sound on the work. An sail on, but then a scar agus a dáil le páistí sa chadrib scarthe. Is tá sail ú fásach agus léirúir go náhéil an Americánach agus cé go anois is atá sé agus cé go neamh inmharthana is atá sé. Sin iad nuairdaí i léim isteach an beidir go leacht daoine rudaí eile isteach an. Neadar, cad eile, bíonn ealaín, tá sé sáis leom ar bhealach bháin, Uaireanta sais curtar bringlóidí láthair ar bhealach sais cliste. Sais níos an go thuirfa ar cinnealaín ar nós na bictúirí sin a bhí chuing ar mscoil nuair a dúsáfa craáin de chaithna éagsúla. Sin go glúdáfa le peinte agus sin go scríamh fáin féintas agus go mbeadh rudaí deasa chu agat sa línte den féint atá níos bainte agat. Tá uaireanta an tá sais sleachta móra an chun an scéal a chur trasna. Agus dócha mar atá ráite duine éigin ar chúil Adrian Tomeen. Gwyl sy'n sy'n novel-esg, gwyl sy'n arno os o'r sgael. Agus sy'n sy'n ffyr, agus Irene Lesh yn sgael o'r trasner, fel ychmer sy'n, ach, sgael, ach, an tŵr gair ffod, da sy'n gwma, ach, barlwm, nach meach, nrwyddi, sy'n lewr sio, stig mo'n llawn, ni hewn, ni hei gwyl sy'n co, dyna sy'n, ach, dyrach dan pictwr, agus yn, An siúb nua sé lonnaithe agus an chóras polaitiúil, an chóras déanna in Americá a léirinn sé chohanna sin. Agus ní hé an taobh den cócheallaige amháin é, an gnáthéil Americánach, tá sé anois. Agus beidir bhfuil gnáthéil an duine is a lá tá níon anois freisin. Ach, yeah,
No, mer me and let gemach to an inch debris shocking the larger. Yeah, she nailed her fast in shock than a show. Hard of a jar, folks. Long time in the corner.